السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallahi, ay aytma, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ kra n ddqayeq f yiwet n ḍahira i yellan tentacer mliḥ, وهو أنه chaque mi ara d-yili الإعلان عن صلاة الاستسقاء, illa wa d-naf akka kra n werbaɛ akka i yettekkar-d, yettcewwic f aytma-s lmuṣellin deg مواقع التواصل الاجتماعي, وهو ak-qqaren, iwacu i d-tennim أنه atan ad tili صلاة الاستسقاء, u kenwi tɛelmem أنه nnan-d ussan-agi deg la météo, الأحوال الجوية, raḥ atan ad teɣli-d lehwa. Mi tɛelmem أنه nnan-d raḥ atan ad tewwet-d lehwa, tennam-d tella صلاة الاستسقاء. Atan ay aytma nẓur صلاة الاستسقاء. تقريبا nesɛa snat ssmanat, qrib snat ssmanat. Nẓur صلاة الاستسقاء, ulac lehwa. Ibtali-yaɣ Rebbi lɛalamin. Atan nẓur صلاة الاستسقاء, ulac lehwa. Atan nnan-d deg la météo ad tewwet lehwa, ulac lehwa. Inejmaɛ-d ubeḥri, neẓra ussan-agi abeḥri, neẓra asigna, ami dayen neṭmeɛ, nefreḥ أنه raḥ ad tewwet lehwa, ulac lehwa. Wa subḥan Allah, Rebbi iɛlem d acu yellan deg wulawen. Alukan teɣli-d lehwa, ad d-kkren wayakni i yellan helken ulawen-nsen, akin atan nenna-yakum, d wacu ara tẓallem صلاة الاستسقاء, ttɛettibem iman-nwen kan. Ttɛettibem iman-nwen. Atan nenna-yakum-d ad tewwet lehwa. Ma yella ur tewwet ara lehwa, ak-qqaren nenna-yakum-d ẓẓallet neɣ qqimet. Aẓẓal neɣ qqim, ur iqebbel ara Rebbi lɛalamin. Fa nenna-d ay aytma, lukan nettarra akka annect-agi ɣur Rebbi lɛalamin, سواء صلاة الاستسقاء, neɣ سواء ɣas ukan déclarin deg la météo, ad d-nini ncallah ad tewwet lehwa, wa ad d-nas ad nẓer صلاة الاستسقاء, ثم أنه ay aytma ɣas ukan nejmaɛent الأسباب, mačči d dalil على أنه akka annect-nni, لأنه صلاة الاستسقاء ay aytma, ɣas ukan nnan-d أنه atan ad teɣli-d lehwa, nekni mi ara nẓer صلاة الاستسقاء, ad nedɛu Rebbi i wakken ad d-ifk lehwa, wa ad d-ifk lehwa-yi d ṛṛeḥma. لأنه ɣas ukan illa-d ubeḥri, illa-d usigna, d acu ara k-iḍemnen أنه lehwa-nni d ṛṛeḥma? Wa neḥni, nekni ay aytma, من دعاء صلاة الاستسقاء أنه neqqar-as: اللهم سقيا رحمة، لا سقيا عذاب، ولا هدم، ولا ردم. Nedɛu Rebbi lɛalamin lehwa, u lehwa-yi ad tili d ṛṛeḥma i tmurt, i lɛibad. Wa akka i yella Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi ara d-iẓer abeḥri, asmi ara d-iẓer asigna, illa Nnbi عليه الصلاة والسلام ittembeddal wudem-is. Ittembeddal wudem-is, iqqar-as: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما أنزلت فيها وأعوذ بك من شرها وشر ما أنزلت فيها. Iwacu? لأنه yettili, yettaggad ad yili d lɛadab. D acu ara k-iḍemnen ma yella yusa-d ubeḥri, ma yella inejmaɛ-d usigna, أنه akka annect-nni d ṛṛeḥma, mačči d lɛadab? D acu ara k-iḍemnen? Wa akka i sen-teḍra ay aytma i qawm Hud. Qawm Hud ay aytma, ibtali-ten Rebbi lɛalamin, ulac lehwa. سنين وسنين عديدة. Ibtali-ten Rebbi lɛalamin s lqeḥṭ. Fa iqqar-asen Hud عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم. Idɛut ɣur Rebbi lɛalamin, steɣfret Rebbi, tubet ɣur Rebbi. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا. Tubet ɣur Rebbi, qqlet ɣur Rebbi, steɣfret Rebbi. Atan Rebbi ad kum-d-ifk lehwa. Gguman ad amnen, bal steɛjlen lɛadab. Asmi i walan yiwen wass akka inejmaɛ-d usigna, itteddu-d usigna ɣur-sen akka, قالوا هذا عارض ممطرنا. Nnan-as: atan tayi d lehwa tetteddu-d ɣur-neɣ. Yenna-yasen Hud عليه السلام: بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. Fa ay aytma, akka annect-a mačči أنه ma nnan deg la météo kan أنه raḥ ad tili-d lehwa, atan ad yili ubeḥri, atan ad inejmaɛ usigna, atan ara teɣli-d lehwa. Atan nnan deg la météo, neẓra abeḥri, neẓra asigna, wellah neẓra-t d aberkan. Ami nenwa ad tewwet lehwa, ulac lehwa. Iɛedda-d iruḥ, iɛedda-d passager kan iruḥ. Idan ay aytma, nebɣa ad d-nini أنه akka annect-ayi ilaq ccaɛira-yi صلاة الاستسقاء ad s-nefk azal-is. سواء nnan deg la météo, neɣ ur d-nnan ara deg la météo, ad nerr akka annect-ayi i Rebbi lɛalamin. Wa neṭmeɛ ad nagad Rebbi. Wa neɛlem أنه من بين أسباب ulac lehwa-yi, nehḍer-d ay aytma, u balak ad tafem ṛṛabit akka-yi, hedreɣ-d yiwen ders akka kum-t-id-serseɣ, عدم سبب نزول المطر, nehḍer-d akka annect-a سبب الذنوب، كثرة الذنوب والمعاصي. Aq neɛlem d acu i yeḍran ay aytma. كثرة شرب الخمور، الفواحش، الزنا، tukerḍa, lexdeɛ, lekdeb. Akka annect-a merra, mačči d kra ara nfer akken i s-qqaren, iṭij s uɣerbal. Neɛlem zzay-s merra. U neẓra ay aytma d acu i yeḍran ussan-nni deg ccehr Remḍan. Ulac ṛṛeḥma. كثرة غلاء الأسعار. Ulac ṛṛeḥma. Fa akka annect-a ikkel ay aytma من بين السبب من بين الأسباب, ur ɣ-d-ifki ara Ṛebbi lɛalamin lhawa, fa nekni ay aytma ad nedɛu Ṛebbi lɛalamin. Ɣas ukan nqeṣṣer deg ṭṭaɛa Ṛebbi lɛalamin, كثرة الذنوب والمعاصي, walakin ad nedɛu Ṛebbi lɛalamin i wakken ad ɣ-d-ifk s ṛṛeḥma-ines lehwa, fa ṛṛeḥma Ṛebbi lɛalamin wessiɛit. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم غيثا مريئا هنيئا تسقي به البلاد وتحيي به العباد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.